Tahan channel panin ah tuni February kha 16 ni in ah leitung thupiang pawlkhat gen dingin ah hong ngaihsun ing. A masa in ah Tahan channel ah itna letsong hong pia Australia panin ah Suan Sian Man tungah ka lungdam mahmah hi. Australia dollar 3 super thanks in hong khak ahih manin ah lungdamna hong pulak ing. Tua ciangin ah US panin ah David Kam Khan Tuang in zong US dollar 2 super thanks in ah hong khak ahih manin ah David Kam Khan Tuang tungah zong lungdam mahmah ing ci-in ah lungdamna hong pulak ing ei. US te le Israel te kipawl a Iran a kap uh pen tun kal thumna sungah hong tung ta in ah hun bel hong cing zalzal hi. A masa in ah US President Donald Trump in ah gal pen beng baih ta ding hi, Iran ten bangmah nei nawn lo hi, amau i capabilities khempeuh, amau i sep theihna khempeuh demolish ci maw, kisusia siang hi, bei siang hi ci a gen zel hi in ah. There, President Trump telling media over the weekend, "We totally demolished Kharg Island, but we may hit it a few more times just for fun. We've totally decimated it." A sawt loin gal hong kilem ding hiam kigen thei lo ci phot ni. Tua Donald Trump i gen zel i theihsa. Tua ciang US te i Energy Secretary a kici hih suan en lam a, a duang i mu ci nei maw, meitui tawh kisai zong energy lam a a gol penpen pan bang na gen hiam cih leh, I think that this conflict will certainly come to the end in the next few weeks. Could be sooner than that, but the conflict will come to the end in the next few weeks. Conflict will soon come to an end. A sawt lo in ah buaina veng ta ding hi ci. In the next few weeks, a sawt lo kal khat kal nih in ah gal veng ta ding hi ci. Could be sooner than that. Tua a few weeks mate kal khat kal nih nangawn sangin zong buaina pen veng baih zaw thei ding hi. And we'll see a rebound in supplies and a pushing down of prices after that. But yes, we were very aware, very aware that we would have short-term disruption. We will see a rebound in supplies. Meitui tua dan buaina, meitui kicing lo a omna pen rebound maw, deihtak a hong kicing kik ding hi. A pushing down of price. Price in ah van man khanna zong pushing down, kiniam suksak ding hi. A sawt lo in ah van man hong kiam kik ding a, gal hong veng ding hi ci-in ah US te i suan en lam a meitha lam pan a secretary pi pan na na gen hi. A little bit of increased prices on Americans. Prices today are still far below what they were in the Biden administration. Bang hang a Trump in tua dan a gal hong kiveng baih ding hi khawng ci-a na na gen thei hiam cih leh, tua Kharg Islands pen, Kharg tuikuh san pen US ten tua dan na kap leh Iran te i sumbawlna ahi zong amau i meitui zuakna phualpi khempeuh kisia dingin a manlang theithei amau pen hong lel ung ci-a US te mai-ah hong tangko ding a ngaihsun. Tu laitak a bel Iran te i meitui phualpite ahi zong, a meitui khukte lian ahi zong kap nai lo in ah, ahi zong hong kap thei ung, map ma manlang takin ah kilemna nong bawl kei uh leh na nuntakna nakpi uh, na sum ngahna nakpi uh hong kikap ding hi cih tawh lever a Donald Trump in a zat ahi hi. In tua Kharg Islands pen Iran gam pan a meitui a kizuakkhia khempeuh i 90% kim i a totna hi in. Tua ciang IRGC te i sumlut khempeuh i 50% val tua Kharg Island tungah om hi ci-a kigen hi. A langval sinsen om a kigenna hi in ah, Trump in kong kap thei hi cih lahna tawh a kap hi in ah, tua hang a Iran ten hong kisurrender baih ding hi, gal hong veng baih ding hi ci-a Donald Trump in a gen ahi hi. In Trump in pen tu laitak Iran te i meitui phual kikap nai lo in ah, ahi hang I will reconsider, kap ding le kap loh ding pen khatvei ngaihsun kik lai ning ci-a Donald Trump in a gen hi. Tua hi ci-a amau pen tua Kharg Island kikap zan hi leh Iran ten hong surrender baih ding hi ci-a um in ah, tua hang a a sawt lo maw, kal khat kal nih sung a gal hong veng ding hi ci-a amau a lamen uh ahi hi. Tua leh amau US President Trump in ahi phial zong tua dan a lamen uh ahih leh gal a veng baih tuak hiam cih a thupiang panin ah en leuleu ding hi hang. Tua bel amau i genna hi in ah, tun a thupiang panin ah en leuleu ding hi hang. Israel ten bang na na gen hiam cih leh, tua gal pen new targets, kap beh nang mun tampi om lai hi ci-in na na gen in ah, tua gal pen a tawm pen 3 weeks, kal thum bang kido lai ding hi ci-in ah Israel lamten na na gen hi. Tonight, Israel says it still has thousands of targets in Iran to hit. Evening, Jerika. With week three of the war underway, certainly no evidence here that Iran is running low on firepower. In Israel lamte in bel gal pen veng ding hi cih peuhmah amau gen ngei nai lo. Bang hun, bang hun, bangtan bangtan a kai zongin ah a kisap tantan kido suak ding hi, tua dan a Israel te na gen hi. Tua ciang US te gen dan a Iran te missile ahi zongin ah drone te ahi zong a zahzah kisia siang hi, bei ta hi, a kumpi uh bei hi cih khawng Israel ten gen ngei nai lo in ah Iran te drone le missile tawh kisai pen 60% ciang bang kisusia siang hi cih ciang bek a Israel ten a gen uh hi. Tua in bang hun tan bang hun tan a bei zong Israel ten kido ding hi cih gen in ah tun pen new targets kap beh nang target a dang mun 15,000 kim kihawi lai hi ci-in a na gen hi. Tua ciangin ah March kha 14 ni in ah US ten Iran te tua Kharg Islands a kap cip hi in ah, in tua Kharg Island a kap khit lian ciangin ah Iran ten ah nidang a a zat ngei nai lo ballistic missile nam tawh tua nai 48 sungin ah Israel gam ah seven wave maw, lom sagih Iran ten na na lawn hi. The sirens sounding in Israel earlier this morning as Iran vows to ramp up its retaliatory strikes after one of their key oil sites were hit. Shows a cluster impact in Tel Aviv. You can see on the security camera provided by the Israeli police this explosion. No one was injured in this particular impact, but there are reports of injuries on the outskirts of Tel Aviv after an apartment was hit by one of these cluster munitions. Tua missile lotte uh pen Sejjil ci-in ah nidang a lot ballistic missile te sangin ah a level sang zaw. In nidang a ballistic missile a lotte pen a lotna launcher om ahi ve, tua dan a ei meisa sat bang a mun khat pan kisat ziau thei lo in ah a lotna launcher khat a lotna nga pen hual khat a lot pheina nga nai khat bang zekai thei hi ci. Tua i Iran te a lot thak Sejjil missile a cihte leuleu pen minute 15 khawng a launcher pan hun la in ah kilawn ziau. Tun tua dan launcher a gamla lo ahi lote bang maw, Kawlgam khawng a kilawnte pawlkhat bang pen tang khat a lot khit ciang a tang khat a lot kik theih nang a tawm pen minute 8 kim zekai ve. A hiang a namnam bel, a namnam bel om maw, tua ciang a tua dan thaupi nam khempeuh minute 8 a zekai lo. Thaupi khat ong ging ding, ong kitam ding. Tua ciang minute 8 a tawm pen hun lai cia tua sunga na tai nopna mun a tai, na kihem nop man, na kihep nang a om le kihem ci ni. Launcher khat bek a zat le khat ong puak khap le a tawm pen minute 8 pana minute 12 dong bang hun la. Bang hang hiam cih leh tua lawng pen mei a kuang ahih cianga sa lua mahmah in ah tawmvei kikhawlsa khamtang. Tua dana pai hi. Tua missile, ballistic missile a lotte khawng uh zong pen wave khat a lot khit ciang wave khat a lot nang pen a nai khat bang kai thei. In tua Sejjil missile a cihte bel minute 15 khawnga kilawn kik thei in ah, nidanga ballistic missile a lotte uh pen taiza 7, taiza 8 kim a tua kap uh hi. Tua Sejjil-te pen tai 1600 panin ah tai 1800 kim a tu theite tawh kap uh hi. Tua ciang Iran-te i gamdang tawh kisai thuvaihawmpipa Araghchi in ah bang na gen hiam cih leh, No, we never asked for a ceasefire, and we have never asked even for negotiation. We are ready to defend ourselves as long as it takes. Gal kilem ding pen ko ngaihsun lo hi ung, continue self defense, ko le ko kidalna pen zomsuak ding, kam kikup ding peuhmah ko ngaihsun lo, hun sawt gal a do dingin ka kiging uh hi ci-in ah media-te interview-na ah Iran-te gamdang tawh kisai thuvaihawmpipa in ah na gen hi. In the early hours, air raid sirens rang out across Tel Aviv, a familiar sound, but with a frequency and intensity we haven't seen for days, with multiple waves aimed across Israel. Some getting through one of the most advanced air defenses in the world. Despite 2 weeks of relentless airstrikes. Tua ahih ciangin meitui tawh kisai khawnga mite a lungsim palang gawp dingin US te i vaihawmna man lo hi. Tua laitak a Donald Trump i government teams te i vaihawmna hoih lo hi cih khawnga a kigen kei ding, a gam mite zong a gen kei ding, a na ut lo ahih cianga gal kilem baih ding hi cih dan lama a gen hi. Israel te galdo dana kilem baih nang om lo, new targets mun 15,000 bang kap lai dinga gen. Iran te zongin nidanga a zat ngei nai lo ballistic missile namte ong zang khia lailai. Tua pen tu laitak dinmun liana thupiang hi. Zani in zong UAE gamah mei nasa takin kuang Iran te kapna hangin. Iraq a US Embassy zong meikuang nasia mahmah. Hezbollah te zong in Israel te peuhmah kilinglawng sak ding hi, kikhawl vet lo ding hi cia Hezbollah te zong in na gen lailai. Tuan hi Middle East buaina pen tu le tua ong veng ding hiam, tua i kei le hun ong sawt to ding hiam? No i ngaihsut dan ciat zong om ding hi. Tua Kharg Island a kapna tungtawna Iran ten ong surrender ding hi cia lamet uh pen hi thei hi lo thei hi. Tua ciang hi Hezbollah te makaipipa bel, tua Israel ten March kha ni 5 ni a mate vanleng tawh deihtaka lenga Lebanon Beirut bom a khiatna ah Hezbollah te i makaipipa Mohammed Ghazali a kicipa si hi cia Israel ten a gen hinah, tua March kha 15 ni cianginah si taktak hi cinah Israel ten kipsak hi. Hezbollah lamten bel amau i makaipipa a sih le a sih loh gen lo inah, Hezbollah lamten bel Israel te i PM pa Benjamin Netanyahu zong si hi cia gen hinah, ai zong Benjamin Netanyahu in si peuhmah keng cinah amah le amah video zong nana kizai hi. Tua hin Hezbollah te makaipipa zong si thei si lo thei. A Hezbollah lamten bel si hi cih lian gen lo inah, ai zong a makaipa a si a si kei zong inah Israel pen kido suak ding hi cinah tu laitaka Middle East a buaina lian pen tua gen hiang. The front line of that fight right now, the Strait of Hormuz, a strategic but narrow waterway off the coast of Iran through which 20% of the world's oil and gas. In tua US te Iran gal a dona pen poll, US gam sungah tua dan poll kibawl zel hoih sa maw hoih sa lo cih mate. Online poll a kibawl zelna sungah tu laitak lianah 40% oppose the war in Iran, 42% support it, and the rest are unsure. Two-thirds say the president has not clearly explained the goals of the US military. US te Iran a kap pen mi 140 in hoih sa lo inah, mi 142 in hoih sa inah, mi 17 in a hoih le hoih lo gen lo mate, cia ni in a om hi. Tua ciang poll a kibawlna sungah tua gal pen hun toma veng ding hiam, hun sau paisuak ding hiam cia kidotna sungah a dawng kik khempeuh sung paninah mi 60% inah tua gal pen hun sau in kizom suak ding hi cinah US gam mite na mu hi. Tua ciang tu laitak US gam sungah Iran le US te vai tawh kisai buaina pen headline maw, media sungah a kigen cianginah lailim taka gelh ding US President Donald Trump i government teams ten na sawl uh hi. President Trump is now facing fierce backlash over the ongoing war with Iran, from fundraising to social media videos, the administration pushing back against the criticism. A diakdiak tua media tawh kisai ong buaina pen Iran te i sang, numei sang khat US te Tomahawk missile in a khakna. Tua pen US ten ko kap hi ci pah lian nuam lo inah, ai zonga New York Times te phial zong media pawlkhat in US te Tomahawk mahmah i a khakna a video lian ong lahkhiat takteh US lama gal makaiten US te Tomahawk i khak hi mah hi. Nidanga tua dan galpilnate lui lo ta hi manin a kikhakhial hi ci ai zong. Tua ciang Iran te i meitui kholna phualpite kikapsak hi. Mipi a si pen 1400 val bang om hi cih tawh kisai US te pen amau tua dana mi a ki-itsak zaw deuhte ci ne, mi mawkmawk hong sisak lo ding tua dan amau i gal tawh kisai thukhun maw, UN thukhun na tam aih cianga tua dan lam media headline tungah kigelhte tu laitaka US Donald Trump i government teams te na lungkim lo inah Pete Hegseth bangin a genna lianah. People look up at the TV and they see banners, they see headlines. I used to be in that business. And I know that everything is written intentionally. For example, a banner or a headline, "Mideast war intensifies," splashing on the screen the last couple of days, alongside visuals of civilian or energy targets that Iran has hit, because that's what they do. What should the banner read instead? How about "Iran increasingly desperate"? Because they are. They know it, and so do you. Right, intentionally maw. Tua dana US government teams te ong mindaisak nopna tawh a gelh tawm ngiat hi cih zah donga na na gen hi. In media sunga thugen dan zong pen tua Donald Trump hunte ong kikhel to, ong kilaih to ci ni. In Donald Trump tawh ong kitawng masa lian bel CBS News te pawl, Wall Street Journal cih te pawl, The New York Times te pawl le leitung bup media gol pen a kingaihsun BBC te pawl tawh a kinuai to hi na, nidang bang hi nawn lo, taden media ci mai ni, leitung thupiang ut banga genkhiat theihna zong tawmkhat kikhak in ah, US gam sunga media gol pipite zong in tua US Iran galvai pen a zenzen in US ten haksatna tuak phial zong US gam sunga headline maw, lai thulupi tua dan liana US te lelhna genkhuan tua zahpi a ong tam nawn lo ding hi, ci-in zong gen nuam hi hang. In Donald Trump in ama a genna liana bel Iran te pen tu in ah kilemna kam kiho ding ut hi ci. Ahi zongin amau i bangcia kilemna i bawl theihna dingin tua dan tua dan hih ni cia terms and condition pen not good enough, tua zahpi in sanhuai nai lo hi, deihhuai nai lo hi, ci-in na na gen hi. Donald Trump i gen a tuam, Iran lamte i gen a tuam. Trump in bel Iran lamte in kiho ding ut hi ci. Ahi zong amau i ong genna uh pen sanzawh ding om nai lo ci gen. Iran lamte in lah ko pen kilemna a kam kihona bawl ding hi lo, ready for long term war, hun sawt gal a do dingin ka kiging uh hi ci-a ong pai hi na, ong kido suak phot lai thei ding uh hi. How we doing? Good. Administration officials told us that the new supreme leader of Iran suffered wounds. Was that from a U.S. airstrike? Well, it's not totally clear, actually. I mean, it's obviously a very chaotic environment over there. And you have the Israelis striking, you have obviously the United States striking a number of targets. So we know that he's hurt. We don't know exactly how bad, but we know that he's hurt. US lam pana thugenten bel Donald Trump in 2016 ama i kumpi a suah hun in ahi phial zong, 2024 a kumpi a ngah dinga mi a zol laitakin ahi phial zong, Iran ten nuclear nei thei ngiat lo ding cih tamveipi a gen hi na, tua Donald Trump in Iran gal a dona pen aman kumpi ong sep ding cianga mipite tungah hong piak a kamciam, a tangtun nang a sem hi, amah pen a muanhuai kumpi hi, a citak hi, kamciam pel lo pa hi, ci-in zong a la om hi. Tua ciang American gam pen sumbawlna hoihsak kik ding, vanman kiamsak ding ci-a zong tax maw, a siah lakna khempeuh zong kiamsak ding ci-a phial zong, tua bel tu laitak Trump in ah, tu laitak hun tom sung haksatna om hangin ah, mailamah US gam mite i nopsak nang mah hi ci-in kigen hi. Tua ciangin ah Hormuz tui lampi vai bel ahih leh Donald Trump in ah Sente kiangah zong Hormuz tui lampi mi khempeuh in a tot theih nang na vaihawm un ci-in Donald Trump in zong a gen hi na, Hormuz tui lampi pen Sente tembaw nuamtak pai thei, India te tembaw zong nuamtak pai thei, India flag, India dialkhai a khaite zong pai thei hi ci-in kigen a, Russia te ah zong pai thei hi. Iran ten a genna lian ah US te le Israel te, tua le US le Israel tawh a kipawl khempeuh te, tuate a bek kipaisak lo ding hi ci-a gen hi na, ahi zong Donald Trump in tua pen zadah mahmah ahih manin ah Kharg Islands a kap hi na, tu laitak pen Sente tungah zong Donald Trump in ah leitungah sumbawl khempeuh i tembawte a pai theih nangin a na hanciam un. Tua group country a kici, tua Middle East sung pana meitui a pai khempeuh i 80% pen Asia gama a kizang hi na, a dang 20% pen Europe gama a kizang hi. Tua ahih manin ah no a ding mah ahih manin, Asia gamte a ding mah ahih manin ah mi khempeuh a pai theih nangin ah na na gen un ci-in ah Sente kiangah zong gen hi ci-in kigen hi. In NATO te le US galkapten tua Hormuz tui lampi tu laitak koici control zo ding cih hanciam pen a ngaihsut uh ahi hi. In zan ni in zong France te President pa Macron in ah Iran te President pa Pezeshkian phone tawh hopih hi, Hormuz tui lampi vai hopih hi ci-in kigen hi. In tua Hormuz tui lampi pen Iran ten leverage khat a ong zang citciat in ah galkap puak ngiat ding cih lah US te a dingah tu laitak ready nai lo. In zan ni khawngah Japan khawng pana a paisak US galkapte maw, tuate zong hi leh tu le tu a tung ding hi lo. Kal nih kal thum khawng ciangah Middle East tembaw tawh a tung pan ding uh hi na, tua hun sung kikal teng Iran ten tua danin tembaw ong khaksuak leh dena US te i Suanen lama huanji pa a gen dan in ah meituite ong tawm man kik ding hiam? Tua pen kigen thei lian nai lo hi. Tua ciangin ah Sente le US te i sumbawlna lama kam kihona pen March kha 15 panin ah 16 kikal Piantit gamah, France gamah na na zang khin uh in ah, tua bang hanga Piantit a 15, 16 sungah ong kiho hiam cih leh tu kha bei March kha 31 ni kim ciangin ah Donald Trump pen Sen gamah a zin nuam hi. Tua hin tu laitak la Sente a lawm teng ci mai ni ei ve Venezuela zong Iran ahi zong US ten a lakkhiat laitak in tua Kharg Island khong a kap zong Sente kiang pana, Sente kianga pai ding meituite mate ko kap zan thei ong cih lahna khat mah zong hi in ah Donald Trump i khualzinna Sen gamah a pai ding pen tu laitak lian bel ki-cancel nai lo. In Donald Trump pen Sen gamah ong zin nuam, sumbawlna lam tawh kisai ah a tawm pen kum khat ai, a tawm pen kum khat pan a tungsiah tua kilemna ong bawl nuam uh in ah, tua ding zong tu laitak US te i sumbawlna lama a tangmi a sem Jimmy Sun le Sen lam pana Vice Premier Le Heifeng te Piantit gamah a kiho laitak uh hi. Tua ciangin ah US te i, tua ciangin ah President Donald Trump le UK te i PM pa zong na na kiho in ah, na genna lian a bel hih UK PM pa in ah nidang lai in ah mate tua Middle East a galvan lengte ong zangsak hi le pen hun tampi nuam tuam ding, nai tampi nuam tuam ding hi napi in ong zatsak, amau in galphualte ong zatsak loh manin ah kisai lopi in ah nai tampi hun kibei hi. Nidang a UK gam a PM Churchill hi lo ahih manin a telsiam ding hi cih khawng a gen hi in ah, zani in ah Donald Trump le UK te PM pa zong phone kiho in ah Middle East a gal do zia ding kikum uh hi cin kigen hi. And now the deployment of thousands more U.S. troops, including roughly 2,200 Marines, specifically trained and equipped for the kind of fighting on sea and land that can't be done from 30,000 feet. Tua ciangin ah Zelensky in zong US te i vaihawmna tawh Russia, US, Ukraine hih thum teng maitang kitua kilemna kiho ding pen tu laitak ka ngak uh hi cin Zelensky in gen in ah, US te zong in tu laitak gal hang amau zong man lai in ah Russia Ukraine gal kilem nang pen tua zah a, nidang a zah a mah mitsuan a sem tentan zo nawn lo. Putin zong pai thei pai lo thei hi lai. Tua hin Zelensky in kilem nang lunggulh ahihna pulak, tua gal hang a gensa mah bang Russia pen a hauhna ong khangto ding, Putin pen a maitai mahmah hi ta. Zelensky le Europe gamte lungkim lo uh, G7 kipawlte nangawn in zong sagih sung pana guk bangin Donald Trump i gamtatna man lo hi, ci ahi zong Zelensky man lo hi cih ahi zong a gen hi in ah, leitunga Europe gam lama buaina ahi zong, Middle East a buaina ahi zong tu laitak a veng ding dinmun ah a om khat zong om nai lo hi. Russia in lah galkap tampi nuntakna pia a Ukraine a do, amah manta le manta kei le ci phot nei, khuthawm guak a amah pen ciah nuam ngei lo ding. Tua pen Russia te Putin lungsim tamveipi gensa hi. Tua ciang Middle East a zong Donald Trump pen tu laitak, Donald Trump in tu laitak sep ding kiman khin ta hi cin ciah ziau le hoih ding hi ci a gen tampi om in, ahi zong kei upmawn bel tua danin Donald Trump ciah ziau lo ding hi. Ciah ziau hi lian le Donald Trump pen kigen sia mahmah ding. Regime change ding a pai in regime change zo lo. Nuclear ci kha pahpah hang in ah, nuclear om nai lo maw Iran gamah. Uranium kisia hi cih zong la om nai lo pi a. Ahi ci banga ciahkhia ding cih pen Donald Trump a dinga zong kei muhsakna thangpaihuai ding. Tuan hih mun zong pen gal pen tu le tun ong veng ding hi a cih hanga lamethuai nai lo. Media pawlkhat ten a genna ah Iran ten pen nek ding nei nawn lo in ah gampa bek kiak bek a ne phial zongin US te mai-ah kisurrender lo ding hi cih zah donga gen pawlkhat a om hi in ah, tu laitaka gal a piangte pen tua zahpi a kilem baih nang om nai lo hi. Ahi zong mipi lungsim, US gam mite lungsim ahi zong mi tampi lungsim nop lohna piang loh nangin bel US teng gal makaite ahi zongin ah thugen theihna neiten tua gal pen a sawt lo in ong veng dinga, meitui man ong kiam dinga, ong nuam kik ding hi cih vive a gen hi. Ahi zong amau i kido dan le thautang zatte a ciangin ah Israel in zong Iran gam pen new targets kap lai ding, kal thum sung bang kai lai ding ci ahi zong Iran te nangawnin nidang a zat ngei nai lo ballistic missile namte Israel lamah hong zang hi. In Israel lamah zong a puakkhapna a na om hi in ah, Israel te i lampi tungah CCTV te in ah video tawh a muhkhak dan uh zong hong khahkhia in ah, tua Iran te i Sejjil missile tawh kapna hangin ah Tel Aviv ah zong puakkham, mi a sia liamlian bel om lo ahi zongin ah, inn ahi zongin ah mawtaw pawlkhat kisia hi cin zong kigen hi. Tua Iran te i a kap kik thakna hangin ah mi 108 val bang liam lawh hi cin a na kigen hi. Tua in Iran te i ballistic missile ahi zong, drone ahi zong pen US ten kap khia siang zo lo, kap zan siang zo lo ahihna kimu thei. Leitungah US te le Israel te pen galpilna tawh kisai a level a sang penpente, amau i Iron Dome te ahi zong, David Sling ahi zong, thautang kidalna amau a hoih penpen hi napi in, tuate zongin Iran te i missile pen za a za na na kap khia siang zo lo. Tua ciang tua Sejjil missile namte pen nidang a missile namte tawh kibang lo, manlang phadiak, kapkhiat ding haksa phadiak ci a kigen pawl hi. Tua ciang Israel te i gal kidalna thautang beikuan hi ci a kigen hi in ah, tua bel ahih leh Israel ten za nuam lo hi ung ci maw. Iran ten bangtan bangtan hong kap zongin ah, amau i hong kapna zahzah a kidal zo khom dingin ka om uh hi ci a bel gen in, ahi zong tua dan a a kap sunsun, a kap a thautang khempeuh ahi kei phial zong, tuzan a kap le a tawm pen tang khat tang nih Israel a puak kham hamtang cih dinmun a om cih pen Israel te i thautang kapkhiatna a hoih lo hiam, tua ahih kei leh a vekpi a kapkhia zo nawn lo hiam khat zong hi ding hi. Tua in hih gal kidona sungah Israel te lunggulhna bang om ding hiam cih leh a manlang theithei a Iran pen suksiat ding. Tua ahih kei leh tua dan hong kap zel leh Israel gam pen kisia ding. Mite pen leisung kibukna a om pen sawt mahmah, mau ngeingai zel nisim, lungnuam a ihmut ci om lo. Tua hi ciah Iran pen koici suksia siang ding cih pen Israel te ngaihsutna lianpi hong hi dingin, tua new targets kap beh ding a genna sungah Iran te i bang mun teng hong kap ding hiam kigen thei lo. A beisa bel meitui kholna phualpi zong kap, vanlengte, tua ciang mawtawte nangawn dong a Israel ten a kap khin hi. Tua new target a cih pen bang hong hi ding hiam kigen thei lo hi. Tua ciangin a tawpna ah zan ni tengin ah Gaza, tua Israel te le Hamas te buaina Gaza khuakim ah pen feel like hell ci maw, hell zah sena meisan banga mate, amau bel sehnel gam zong bel tawm khat om in cin, san henhan in ah hih khamtung gam lam khawnga lo a kihal cianga mate, huih san in tua a om ding haksa mahmah in cin, a manlang theithei mah in sabuai mai mah hong tukhawm henla, kihona mah hong nei leh gal pen dai baih zaw ding hi. Tua hin leitunga gal le sa thu, thupiang lapiang tuamtuamte a sia pen tam mahmah. Ahi hang mi pawlkhat in a uang gen leuleute, leitung sia ta ding hi, bei ta ding hi, galpi thumna bei piang ding hi ci ahi zong tua dan lama mi lausa gen bel pawlkhat om. Ahi zong tua dan level dong bel hong tung thei, hong tung lo thei, ei khut sung om kei in. Ahi zong tua dan a Middle East a buaina piang cih khawng pen dipkuat patauh kei nang a ngaihsut ding hi lo hi. Hih channel pan ken pen ka hih theih zah thang pia zel in ah, khangnote ahi zong, kuakua ahi zong mate, i masuan i maban pen sem hithiat peuh ding. Leitung a hun om nawn kente tua cici a lungsim ngaihsutna palangsak a om ding hi lo. Leitungah kum sim mah in gal a piang phial hi. Tua gal a piangte zong leitungah gal a piang a tawpna ding cih zong hi tuan kei. A zenzen hong kilem phial uh zong mailamah gal hong piang veve lel ding. Ahi hang leitung kisia lian ding maw, kisia lian lo ding cih bel tuate in tua dan a ei genkholh theihna om lo, kilausak kei ding zong om lo in ah, ei masuan maban ciat na limtaka semto a, i masuan i maban ding a hoih penpen geelna mah i neih toh tenten ding, tua thupi penpen hi. Mihing i bawl ahi lo buaina nangawn tampi hong piang ahih manin ah, leitungah buaina khempeuh i vengsak zo kei phial zong, ei innkuan sungah ei tawh kisaina ciangciangah bawltawm haksatna omsak nawn lo ding. Bawltawm loh haksatna zong a hoih khom khat tuak tek ci lel ni. Vanman khanna zong a tuamtuam. Tuan ei innkuan sung ei tawh kisaina ciatciat ah buaina bawl beh lo ding hi hang ci-in ah kigen kawm in ah, tuni tak Tanet channel panin ah i thugenna tua ciangin ah khawlbawl ding hi hang. No i muh dan, no i zak dan comment ong gen nuamten ong gen unla, lungdam mahmah ei le guai. Mimal kim Topan thupha ong pia kim ciat ta hen o le. Amen. Of Tel Aviv after an apartment was hit by one of these cluster munitions. Overnight, missile interceptors soared through the skies of central Israel, shooting down some of this incoming fire. It's been a difficult evening for the Israeli people who spent much of their time in bomb shelters amid these new incoming Iranian attacks. A deputy police spokesperson talking about what happened overnight. As a result of the missile impact, it caused fire on several vehicles and damages to several buildings. Now, this comes as the Israelis are launching new strikes against the Iranian regime. You can see this video from Friday. They are hammering the Islamic Republic and many of these launching positions and the stockpiles of ballistic missiles. ဘဂ္ဂဒက်မြို့မှာရှိတဲ့ အမေရိကန်သံရုံးကို ဒုံးကျည်တစ်စင်း ထိမှန်ခဲ့တယ်လို့ အီရတ်လုံခြုံရေးပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူတွေက ရိုက်တာကို မတ်လ 14 ရက်နေ့မှာ ပြောဆိုခဲ့တာပါ။ ရုပ်သံမှတ်တမ်းတွေအရ သံရုံးမီးလောင်နေပုံကို တွေ့ရှိရပြီး မီးခိုးတွေထွက်နေတာကို အဝေးကနေ လှမ်းမြင်ရပါတယ်။ ထွက်ပေါ်လာတဲ့ ဗီဒီယိုဖိုင်နဲ့ မြေပြင်အခြေအနေ ကိုက်ညီမှုရှိမရှိ ရိုက်တာက အတည်ပြုခဲ့ပါတယ်။ အီရတ်မီဒီယာနဲ့ လုံခြုံရေးအဖွဲ့တွေရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်အရ အမေရိကန်သံရုံး ဒုံးကျည်ထိမှန်ခဲ့တဲ့နေ့ကိုလည်း အတည်ပြုခဲ့ပါတယ်။ အမေရိကန်သံရုံး ဒုံးကျည်ထိမှန်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီး အီရတ်လုံခြုံရေးအဖွဲ့က ဘယ်လောက်ပျက်စီးခဲ့လဲဆိုတာကို အသေးစိတ်ပေးပို့တာမျိုး မရှိသေးပါဘူး။ အမေရိကန်နဲ့ အစ္စရေးတို့ဟာ ဖေဖော်ဝါရီလ 28 ရက်နေ့ကတည်းက အီရန်ကို စတင်တိုက်ခိုက်ခဲ့ပါတယ်။ အီရန်နိုင်ငံကလည်း အစ္စရေးနဲ့ အမေရိကန်အခြေစိုက်စခန်းတွေရှိတဲ့ ပင်လယ်ကွေ့နိုင်ငံတွေကို ပြန်လည်တိုက်ခိုက်မှုတွေ ပြုလုပ်နေတာ ဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ အမေရိကန်ရေတပ်ဟာ ရေလယ်ကြားကတဆင့် ရေနံတင်သင်္ဘောတွေကို မကြာမီစပြီး လိုက်ပါပို့ဆောင်ပေးမယ်လို့ အစောပိုင်းမှာ ထရမ့်က ပြောဆိုခဲ့ပါတယ်။ အမေရိကန်ဟာ အီရန်ရဲ့ ရတနာဖြစ်တဲ့ ခါကျွန်းက စစ်ရေးပစ်မှတ်တိုင်းကို ဖျက်ဆီးပစ်ခတ်ခဲ့တယ်လို့ ထရမ့်က လူမှုမီဒီယာမှာ ပြောဆိုခဲ့ပါတယ်။ ဟော်မုတ်ရေလက်ကြားကို ပြန်ဖွင့်ရေး အီရန်ကို ဖိအားပေးဖို့ ရည်ရွယ်တဲ့ စစ်ဆင်ရေးဖြစ်ပြီး နောက်ဆက်တွဲအနေနဲ့ ပဋိပက္ခတွေ မြင့်တက်လာမယ်လို့ အီရန်က သတိပေးခဲ့ပါတယ်ရှင်။ ကျွန်းပေါ်က ရေနံအခြေခံအဆောက်အအုံတွေကို မဖျက်ဆီးဖို့ ရွေးချယ်ခဲ့တယ်လို့ ထရမ့်က ထပ်ပြောပါတယ်။ မီးခိုးထူတွေ ထွက်နေပေမဲ့ ရေနံစက်ရုံတွေ မပျက်စီးဘူးလို့ အီရန်ရဲ့ Fars သတင်းဌာနနဲ့ သတင်းရင်းမြစ်တွေက ပြောဆိုခဲ့ပါတယ်။ အီရန်သတင်းရင်းမြစ်တွေက ထရမ့်ရဲ့စကားကို ငြင်းဆိုခဲ့ပြီး အမေရိကန်ရဲ့ တိုက်ခိုက်မှုတွေအပြီး တနာရီအကြာမှာ ကျွန်းပေါ်က လေကြောင်းကာကွယ်ရေးစနစ်ကို ပစ်ချခဲ့တယ်လို့ ပြောဆိုခဲ့ပါတယ်ရှင်။ အီရန်မှာ ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ စစ်ပွဲအသစ်ဟာ ယူကရိန်းစစ်မြေပြင်အပေါ် သက်ရောက်မှုတွေ အများကြီးရှိလာမယ်လို့ စစ်ရေးသုတေသီတွေက သုံးသပ်ကြပါတယ်။ ဖေဖော်ဝါရီ 28 ရက်နေ့မှာ အမေရိကန်နဲ့ အစ္စရေးတို့ ပူးပေါင်းပြီး အီရန်ကို စတင်တိုက်ခိုက်ရာက အရှေ့အလယ်ပိုင်းမှာ စစ်ပွဲအသစ်တစ်ခု အစပြုလာခဲ့ပါတယ်။ အီရန်ကလည်း အရှေ့အလယ်ပိုင်းဒေသတွင်းနိုင်ငံတွေမှာ ရှိနေတဲ့ အမေရိကန်စစ်စခန်းတွေကို ဒုံးကျည်တွေ၊ ဒရုန်းတွေ အသုံးပြုပြီး အပြင်းအထန် လက်တုံ့ပြန်တိုက်ခိုက်ရာက အီရန်စစ်ပွဲဟာ ဒေသတွင်း စစ်ရေးပဋိပက္ခကြီးတစ်ခုအသွင် ကျယ်ပြန့်လာပါတယ်။ ပြီးတော့ လက်ရှိတောက်လောင်နေတဲ့ စစ်မီးက အရမ်းမြန်မြန် ပြန်ငြိမ်သွားမယ့် အလားအလာမျိုး မတွေ့ရသေးပါဘူး။ စစ်ပွဲအဖွင့်နေ့မှာတင် နိုင်ငံရဲ့ခေါင်းဆောင်ပါ လုပ်ကြံခံလိုက်ရတဲ့ နာကျည်းမှုမျိုးက အီရန်အတွက် အလျှော့ပေးလိုက်ဖို့ ခက်ခဲလွန်းပါတယ်။ ဒါ့အပြင် အမေရိကန်သမ္မတ Donald Trump က စစ်ပွဲနဲ့ပတ်သက်ပြီး ဘယ်လောက်အတိုင်းအတာထိ ရှေ့ဆက်သွားမလဲဆိုတာကို ဘယ်သူမှ တိတိကျကျ မသိနိုင်သေးပါဘူး။ ရုရှားသမ္မတ ဗလာဒီမာပူတင်ရဲ့ လက်ရုံးတစ်ဦးဖြစ်ပြီး ကိုယ်တိုင်လည်း ရုရှားသမ္မတအဖြစ် တာဝန်ယူခဲ့ဖူးတဲ့ Dmitry Medvedev က အမေရိကန်ဟာ အီရန်နျူကလီးယားထိန်းချုပ်ရေးအတွက် အီရန်နဲ့ ညှိနှိုင်းပြခဲ့တယ်ဆိုတာက အကြောင်းပြချက်ပေးရုံသက်သက်ပဲဖြစ်ပြီး Trump က ဘယ်နည်းနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ် အီရန်ကိုတိုက်ဖို့ စိတ်ပိုင်းဖြတ်ပြီးသားလို့ စွပ်စွဲဝေဖန်ခဲ့ပါတယ်။ အထူးသဖြင့် Trump က ဘာတွေလုပ်ချင်တယ်၊ ဘာတွေကြံစည်ထားတယ်ဆိုတာက မှန်းဆရခက်ပါတယ်။ ပူတင်ကိုယ်တိုင်ကတော့ အမေရိကန်ရဲ့ စစ်ဆင်ရေးအတွင်း ခါမီနီ လုပ်ကြံသတ်ဖြတ်ခံရတာနဲ့ပတ်သက်ပြီး ရုရှားအစိုးရက ပြင်းပြင်းထန်ထန် ရှုတ်ချကြောင်း အီရန်သမ္မတ မာဆုတ် ပက်ရှက်ခန်းဆီ ပေးပို့တဲ့ စာတစ်စောင်ထဲမှာ ဖော်ပြထားခဲ့ပါတယ်။